Tao nunga amangba pur, koi naka iba tekülem nung asen kümtetdakba Yisu Khrista külemtsü asoshi dena lir. Nenok ajak den Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Mapang tatsü agia asenok ajaki iba tekülem nung atendang, Tsüngrem nungi temoatsü agizüktsüsa mendeni ta, ano maneni Tsüngrem dang, Kibuba nai onok ajak moajang mano ta sarasadema mendeni ta aji ayongzüker. Asenok ajaki meteta aliba tensa mapang ya kanga dang mejungi küma aor. Kima ya muteter. Kibong dena ano yamaji kazü ya mesentsüteter. Ozü jala küm 6 tain tanur ka lir. Mapang shia oba corona ya kodang aotsü ta kü dang asüngdanger. Ai ni melangzüteter. Aser yamaji pai shibaji kidang dang kazü joko alaker. Kima ya oner, kazü ya oner ta ashir. Iba wara yagi asen liba liru inyak sangshi ajak melenshia tokogo. Saka ano kodang tanga lenmang kati asenoki kanga junga reprangdangdir, yangi asenoki angatettsübaji, government-i anir, telok balalai anir, arogo, yimten, union, NGOs, nija, kibong aser yangi tamangba yimsü balala dak amangertem ya dena asenoki angubaji, akidang minyakba mapatema tajung aika inyakba asenoki tanü angur. Nia lanua kü tsüraburi mapa tajung dang inyakang mano ta kü dang ashiba ni bilemteter. Saka ni kodangsa mapa tajungji minyaktet tamajung dang inyaka parnoki angu, parnoki ni merenshi, aser parnoki kü dang sayubentsü osa ashi. Asenok mapa tajungji kechiba inyaker ta asenoki asüngdangtsü akok. Kechiba mapa tajungji inyakdaktsüner ta asenoki asüngdangdi. Mesüra bangla mapa tajungji kechi shirisa inyaktsüla. Yamala tasüngdangba aika asenoki temulungjang nung bilema alidang, aser asenoki ano tasüngdangba aika temulung nung bilemer, itemji asenok asoshi teyari tulu aser kechiba ta süra itemji asüngdangdang asenoki telangzüba answers tema aika angur. Ni yangi asenok onük tamendakdak asoshi lai ka azünger. Galatia tapu 6 tukong 9 aser 10. Galatia tapu 6 tukong 9 aser 10. Aser asenoki tajung inyakba nung melakli. Kechiyong asenoki temulung makai makümra mapang shitak nung arutsü. Anungji asenoki mapang ajak nung inyaklen lira, nisung ajak asoshi aser tongtibangsa tamangertem asoshi tajung inyakdi ta iba ya Tsüngrem o nung zülua lir. Tsüngremi pa o angashir maneni dang moajang. Asenok den tatsüka Tsüngrem nungi temoatsü aser tashi mishia sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, nai tao nung iba mapang tajung bener aotsü asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Tao nunga yangi ne chirtem koi naka na külemtsü asoshi, na nungi temoatsü agizüktsü asoshi, Kibuba iba tekülem nung tendaki, jaka pala nung liaka nai kija kibong ajak semdanga nai moajang mano ta sarasademer. Aser ne laria yangi Kibuba mapang tatsüka nokdaker ne temeshi o nungi lesson kar agiteta lemsateptsü merangdang, nai kü taküma oba agizüka ajungketa temoatsü ma nung len aniang ni ta iba mapang tatsüka ya na ket nung bendanga agüja, na nungi temoatsü aser tashi tasen mishia sarasademer, nai teti mulungbang madangsang. Amen. Kechi nung jembitsü tao nung nenoki angateta alitsü. Mapa tajung inyakba. Yangi Pauli lai nung zülua alibaji, aser asenok danga ashibaji, nenoki ta shia lir. Nai, masü nungbo lai, pai ta masü, saka nenoki tajung inyakba nung lakateli. Asenoki mapa tajung inyakba nung melakli ta pai ashir. Tetezü, asenoki angatettsüba ya, iba ya ka lir ya. Asenok ali meimchirtem yagi, mapa tajung yagi, kanga kerasa laka adoker litsü südi. Aseni yimlaba ama, akinüba ama, result ji mangudang, asenok jashia tokar litsü südi, tezü tangar litsü südi. Saka Paul ya ashir, nenoki tajung inyakba agi laka tali mano ta ashir. Nenoki mapa tajung inyakba jagi malak nungbo, tatem nung, mapang shitak nung arutsü ta shia lir. Tsüngrem nungi temoatsüji angutsü ta asenoki angateter. Asenoki nisung ajak asoshi, aser tongtibangsa tamangertem asoshi mapa tajungji inyakang mano ta pai ajungshir. Chance angudang, iba chance ji tudaktsüma. Kechiba ta süra iba maongkaji tatibo mangutsü. Anungji mapa tajung inyaktsü, nai maongka angudang, ni maongka angudang, inyakang mano ta ashir. Tulu inyakang, tila inyakang ta ashiba masü, saka mapa tajungji inyakang ta ashir. Tetenzük nung ashiba ama, mapa tajungji koda angatettsü akok asenoki, pei pei tangatetba asenoki aji rasa shitsü akok. Yangi karibo arogoi mapa tajung inyakba dena arogo publicize asütsü atema, publicity atema inyaka ta aikati jembiba aser ashiba asenoki angur. Talisa, tanü tensa nung ya, arogoi dang masü, saka lokti balala, nisung balalai inyakba asenoki angudang, WhatsApp, Facebook nunger nung, parnok newspaper nung adoknüba agi, masü nungbo parnoki tenüng tajung akinüba agi, iba mapaji inyaka ta ashiba asenoki angur. Pei pei tangatetba lir. Mapa tamajung inyakari dena, parnoki inyakba mapaji parnoki joko justify asür to. Ni inyakba ya, ni tajung inyaka, ta ser inyaka ta shi parnoki. Pei pei tangatetba lir. Yangi Bollywood actor asenok ajaki newspaper nung angur, TV nung angur, Sonu Sood ta ser ka, Punjabi nunger ka. Pai tesüngmangtsüka mapa tajung inyakba ya asenoki angur to. Aikati pai inyakbaji agizüker, aser pa dena külemer. Nia, paji, mesüra pai inyakbaji nia tajunga ta chir aser agizüker. Sürabang, mapa tajungji shirnoki inyaktsüla. Takari dang inyaktsüla sü, tuluri dang inyaktsüla sü, masü nungbo shiri inyaktsüla, aji tasüngdangba asenoki ayutsüji kanga dang tongtibang. Sensakaribo minyaktettsü sü, masü nungbo maka maitertemibo minyaktettsü sü, ibaji asenoki asüngdangdi. Aser kechiba inyaker, kechi naji ajungshir, kechi naji encourage aser mapa tajung inyaktsüba atemaji, ibaji asenoki asüngdangtsüji kanga tongtibang. Konang nüngsang akiner sü, masü nungbo nai parnokji meimba agi nai inyaker sü, masü nungbo aria bilemba agi nai mapa tajungji inyaker sü, masü nungbo parnok jagi na külemdaktsünüba agi nai mapa tajungji inyaker sü. Na, ne intention ji kechi, nai kechi bilema inyaker, ibaji kanga tongtibang. Aser iba mapa tajungji kodang anentsüla, koba tashi wor iba mapa tajungji anentsüla, asenoki aji bilema tadi. Ni, masü nungbo nai inyakba mapa takok angudang, masü nungbo tamakok angudang, o, iba mapa tajungji inyakogo ta asüba jagi mapa tajung ka ta angateter sü, kechi koma sa? Kodang asenoki item questions tem ya temulungjang nung bilemdir, zülu tener ano asenoki study südir, jangratemtsüka lir. Jangratemtsüka lir. Tangar ya mapa tajungji aika inyakar to. Yisu memetetertem ya inyakar to. Khrista memetetertem ya inyakar to. Tang ashiba amaji. Yangi tangaribo kechiba mapa tajungji inyaker, masü nungbo parnok tebilembaji kechi aji rasa mejembitsü. Saka kechiba asenok Khristantembo mapa tajungji melakidang inyakang mano ta Paul-i ashir. Ibaji asenoki tatsüka angatettsü merangtsü. Asenok ya kodang Khristan a ta Kibuba agizüker alir, iba mapang nung jagisa mapa tajung inyaktsüji asenoki shimer. Iba mapang nung jagisa Mapa tajung inyaktsüji Khristai asenok ajar. Aser iba khuretji asenok nem nungloktsür. Ibaji angateti. Khristan taküm ka aser pa la wadangji mapa tajung inyakba jagi ajak apensadaktsür. Asenoki ni ozü kodang Khristana ta nangzüker, iba mapang nung jagisa asenoki inyakba ajak nung mapa tajungji inyaka ibaji asenok sübutsü küma adoker. Masü nungbo ibaji asenok sübutsü kümdaktsütsüla. Asenoki kechiba mapa tajungji inyaker, tejaklen ashiba amaji. Konang nüngsang akiner asü. Tetushi akiner asü. Masü nungbo nisung peladaktsütsü asoshi, puadaktsütsü asoshi asenoki inyaker asü. Ibaji asenoki study südi. Khristantemi mapa tajung inyakdang, kechiba inyaker, ibaji asenoki angatettsü kangasa tongtibang. Tenüngsang, tetushi, nüngsen nüngmen, kechi sarena ajurua ka, tangari mezüngmeshi yonga, kodanga melaki, Pauli asenok tamangertem, nenoki kodanga mapa tajungji inyakba manentsüla kodi ta pai ashir. Kodanga melaki inyakang mano ta pai ashiba oji kangasa tongtibang. Asenok Khristantem ya tamang nung dang akang akanga amiter alitsüba ajaba masü. Saka tamang den külemi Kibubai mulungba ama, mapa inyaka sayutsüba, mapa inyaka aotsüba ajaba lir. Tanü tamanger ka asoshi, teinyaktsü mapaji onsara lir. Ken inyakerji joko ojang südi. Masü nungbo pa dang ken shirji, ken inyakerji result madokerji, ni yimlaba ama mapaji maorji joko ojang südi ta asübaji mali. Masü nungbo masütsüla. Senotsü, aben süshi, chia jemba oset ajanga yaribaji dang masü. Saka ni kodang jungjunga study sa aotsü merang, ni angatetba kar yangi ni tatsü agi ashitsü. Tanü tensa mapang ya kangasa majung. Kangasa majung. Nübur ajak ni dena, na dena, psychologically, mentally, emotionally, kangasa disturb sa lir. Rata mata aliba tia ka nung lir asenok. Kobaji shitak, kobaji tai, asenoki memetet, mangateter. Newspaper nung osang balala angashir. Iba mapang nungji, tashi temetetertemi, Khristan tajungtemi, aya, ya, iba ya shitak akodi, ya inyaktsüla kodi, ibaji ta yako, aji masütsülako, ta süitang mano, ta süitang mano, noktakang mano, ta ashibaji nibo mapa tajunga ta angatetar to. Ano sür külen physical dak sendakba, asenok temang dak sendakba, alishi dak sendakba, chiyungtsü agütsüba dang masü, meimba dang masü, saka koda kümdanga alitsüba, asenok temang ya koda anepalua alitsüba, ibaji ya khuret tulu ka masü na, aser aji kodang asenoki inyakdir, ibaji mapa tajung masü na, ta nibo aji asüngdangner. Aser tanü yangi asenok asoshi khuret tulutibaji, minyaktetbaji, social dak sendakba ya, social distancing ta asüba ya. Masü nungbo odang asenok Aor aser Naga nunger sobaliba nungbo ki balala nung teloksa telok senteper ajurutepa kazüba. Ozü yangi marudang, metemertemi ashiba, kinungertemi ashiba, aya Nagaland nungbo corona malia, corona malia dang lidar kodi ta ashiba. Aser news nung odang, nisungji 20 noklang sa noklang, kecha isap malia aliba. Iba ama social responsibility, tangar nem angatetdaktsübaji, asenok atema aji mapa tajungji masü na, ta nibo asüngdangner. Kar ata angu nungbo, Aya, ya tanü tensa mapang agi memelar kodi, angatetdaktsübaji mapa tajung ado. Karibo asenok angu mangu ka salemer, mesalemner ta masü, saka tensa mapang agi asenok ibaji mesayur. Na, iba ama education agütsübaji, tangatetba tajung agütsübaji, mapa tajung masü no. Aser yangi asenoki economical khuret ta asenoki penloktettsü. Senotsü tangar nem lema agütsüba dang masü, aja kanga junger. Saka par ket nung kechi lir, kü ket nung kechi lir, ozü ket nung kechi lir, aji tajungtiba nung koda amshia aotsüba, koda manage sa aotsüba, iba tutuyuba agütsüba, angatetdaktsüba, ibaji mapa tajung ado ta nibo shiner. Aser yangi asenoki mama toktsüla tongtibang kaji ano, tanela nung koda renemshia litsüba, tanela nung koda renemshia litsüba, item teyari tajung ajak agütsübaji mapa tajung ado. Pauli ashibaji, item mapa tajungji inyaka oang mano, kodanga telak mano, nai kodang laka toktir, tatem nung nai iba süngjangji mangutsü kodi, na kecha marutsü kodi, temoatsüji mangutsü kodi, ta Pauli ashir. Tang masü nungbo tanü minyak nungbo kodang ang inyaktsüla, amangba purtem, temeim atianutem. Tanü ken inyaker lakatok nungbo koda asütsü? Aseni akineba ama, aseni yimlaba ama, result ji maru nungbo kechiba lakatoktsü lir? Kechiba idakji teimla samatsü lir? Tatem nung arutsü ta laishiba nung shia lir do. Laishiba nung nangzüka libajibo tiyazü masü do. Iba temoatsüji makiner na, nibo akiner, nibo akiner. Aser iba lai yagi ni kanga ajungshir, mapa tajung inyaka litsüba atema. Asenoki nisung ajak asoshi inyaktsüla. Tanü yangi Dimapur nunga tena, Aor dang masü, Naga nunger dang masü, saka tangar dena, tanga state nungi arur alir dena, parnok yariba asenoki angur. Saka ano lai nung ashibaji, amangba purtem tamatok mano, parnokjia yariang mano, aji kanga tongtibang akodi ta ashibaji lir. Nisung ajak asoshi aser tongtibangsa tamangertem asoshi tajung inyakti ta lai nung ashir. Ibaji lir. Asenoki mapa tajungji inyakbaji, asenoki akineba agi masü. Saka asenoki kodang Khrista agizükdir, ni Khrista na ta asenoki shidir, iba mapang nungji Khristai iba khuretji asenok nem agütsür. Iba khuretji asenoki agizüker. Iba tenangzükba nungji asenoki liyonga aor. Khristai inyaker toktsübaji asenoki ano maneni inyaka tatem tonga aotsü meranger. Ibaji ka lir. Paul ya mapa tajung aika inyak. Pai mapa tajung inyakdang, false teacher telok ka atok. Aser parnoki Paul dang ashi, nai tai inyakar. Nai na ya nisung mesütsü meranger ya, nisung peladaktsütsü meranger ya, Paul dang ashiba. Na ya timtem bena arutsüba nübua ya Paul, kechiba ta lir ta pa dang ashiba lir. Mapa tajung inyaktsü merangdangji, asenok opposition telok adoker. Saka iba nungji tezü madangli. Iba nungji teimla mesü mali. Pauli ashibaji, nai kodang tashi itshir, tasü itshir, inyaka odir, Tsüngremi memoatsü malitsü, ta Pauli jangja jangja ashir. Ni joko pelemogo, aika inyakogo, joko ojang südi, ta asüba o tangatetbaji taru mano ta ashir. Khrista maru tashi nüburtem asoshi inyaka alitsü ajungshir. Yangi Yakob 2:20 nung zülua liba ya asenoki teti tetshir. Tamang kar mapa mali nungbo tasü akodi, ibaji ya. Tamang aser mapaji külemi aotsüla. Ajak yariang, tongtibangsa tamangertem yariang, ta ashir. Yangi tanü tensa frontline workers tem aser yangi telok balala iba coronavirus arur külen kanga timtem ajak arema, mapang ajak iba atema indoka parnoki yariba angudang, aya kidangbo kinungtsü malina, tanurtem malina, kinungpo malina ta bilemer ya. Frontline workers, kinungpo, kinungtsü, tanurtem, nenok dang kanga pelar koda. Nenoki iba dak alaka mapa tajungji minyaktettsüogo. Ner tsürabur, ner metemertem, kidangi maru bendanga agüja inyakdang, nai kecha menemnemi, oba na nisung tamajunga, oja na nisung tamajunga kidangi maruar, kü den masayar ta mashibaji kanga pelar koda. Kinungtsü, kinungpoa, ner partner kidangi marudang, nai mejashidang, ano tali ajungshia, sarasadem nung nungi ta yariba atema kanga dang pelar koda. Tsüngremi moatsütsüogo, ibaji mapa tajungogo, melaki dang inyakang mano, ibaji ni shiner. Paul mapang nung, iba false teacher telok jagi nüburtem aika mangmangdaktsü, mangmangdaktsü. Parnoki ashi, nenoki Khrista dak amangyonga, nenoki Mosa ozüngi mait nungbo, nenoki Tsüngrem den yimjung nung melitettsü ta parnoki ashi. Saka Pauli sayuba aser laishiba nung ashibaji aji masü do. Khrista agizüker, paji kü kümtetdakba Kibuba ta nangzükerbo, ibaji ado tamanger ka asoshi. Parnoki Paul anema nokdak, ibaji ka lir. Tanü asen tensa nung yangi tatishidagi, simple example, vaccine ya agitsü magitsü 666 asü kechi mangmangtepa do. Iba parnoki ashibaji shitak asü tai, science ya ashibaji shitak asü tai, iba rata meta aliba tensa ka nung lir asenok. Tiyazü sayuba, shitak sayuba, kobaji agitsü, kobaji magitsü. Asenoki kechi tim nung jembitsü lir, kechi tim nung inyaktsü lir, iba mapa tajungji inyaktsü nüngdakar koda ta shiner. Asenoki kodang mapa tajungji inyaker, asenokji Khrista anidaker tajung kaka kümer. Philippi 2:5 nung ashir, Pauli ashir, anungji Khrista Yisu dak koba mulung sentsü liasü, aji nenok dak liang. Khrista dak kechi mulung sentsü liasü, aji nenok dak liang. Pa mulung sentsüji kechi liasü Khrista dak tongpelang agi. Pai nükpoker, tsüngtsüker, shiranger aneptsü, parnok anepalu. Tsütsüra ketertem, nüktabangdartem, pai agizük. Pai lajar, tanur, amitsür, parnok asoshi pai mapa tajung inyak. Parnok asoshi Yisui mapang agütsütet. Pai sensaker timtemer yari. Parnok asoshi Yisui nokdak. Pai chiyungtsü makai alirtem, yasüta alirtem atema pai chiyungtsü agütsü. Metemer malirtem asoshi Khristaji metemer tajungtiba kümadok. Asenok Khristantem ya, kodang mapa tajungji inyakdir, asen Yisu Khristai inyakba mapaji asenoki renemtsütsü meranger, ibaji ado Khrista dak mulung sentsü aliba asenok dak aketbaji. Iba dak alaka asenoki kechi balaka nüngdaker. Asenoki pa chilu ayirba dang, pai inyakba ama tajungji inyakerba dang, iba inyakba nungji melak liarungma. Tangari asenok dang ram ram dang mashiyonga, mekülem yonga, asenoki mapa tajung inyakba agi melak li. Ibaji shiner. Tatem nung yangi, ni indang workplace nung, office nung, school nung, arogo office nung, mozüki nung, kechi sarena jaka nung na lidir liaka kidang, kiyong nung, metemer den, mapa tajungji melaki inyakang mano. Kechiba ta süra, Tsüngremi nangzükbaji, nai dang melaki inyakra, nai dang temulung makai mekümra, ni na moatsütsüogo, ibaji kenübo arutsüogo, ta Tsüngremi nangzüka lir. Tsüngremi nangzükbaji tai masü. Aser, ano tongtibang kaji, iba mapaji ajak asoshi inyaktsüla, saka tamangertem asoshi inyaktsü tamadok mano. Nai senotsü agütsüba dang masü, apensoshi agütsüba dang masü, aji magütsütet yonga, nai o tajung ka shiba agi, tashi idaktsüba agi, teimla tasen ka agütsüba agi, tangar temoatsü angur. Iba tebilemba, iba tangatetba tajungji yur, mapa tajung inyakba nung, melaki lidi arung ni ta, iba Tsüngrem o tatsü agi ayongzüker asenok ajak Tsüngremi maneni moajang. Asenok den sarasademdi. Tiyanglu Tsüngrem, ne temoatsü tulu asoshi, tao nunga ne tenüng kanga dang asanger. Ne temeshi o nung ashiba ama Kibuba, Khristanemi onoki mapa tajung ya inyaktsü malaktsüla ta angatetdaktsü nung ne tenüng kanga dang asanger. Tangar ya mapa tajungji inyaker saka Kibuba, onoki kodang inyaker ibaji nai mulungba ama, ne dak aliba mulung sentsü Kibuba onok dak dena onoki inyaktsü meranger. Onok tashi maitem ajak nai akinjang aser nai mulungba ama litettsüsa nai dang yariang. Kechiba ta süra nai moatsütsü ta asübaji onoki amanger aser nai moatsütsü. Yamaji Kibuba tangar asoshi inyakdang, tamangertem asoshia mamadoki onoki inyaktsüsa, nai dang lenmang lapokja moajang mano ta sarasademer. Nüburtem Kibuba tao nunga koi naka iba tekülem nung tenogo ne temoatsü parnok ajak madaktet tilidakjang mano ta, ne tenüng sanga dang temoatsü ano maneni meshizüka sarasademer, nai teti mulungba madangsang. Amen.